kostið átök. Skipinu stendur til boða löndun annar staðar og verkfallsverðir ætla að komast að því hvar það er. Til átaka kom þegar landað var á Páli Pálssyni fyrir í dag og því voru menn við öllu búnir þegar Stefnir kom til hafnar klukkan 8 í kvöld með 40 tonn. Þegar verkfallsverði fóru borð til að ræða við skipstjóran kom í ljós að ekki yrði reynt að landa ef það kostaði átök. Býstu við einhverjum átökum hér? Ekki kvöld. Það allt annað móralum borðið þessu skipi heldur en Páli. Nú skilst mér á skipstjórum að þeir ætli ekki að reyna löndun ef það kostar átök. Nei, það gott mál. En við erum búin að frétta að útgerðarstjórinn búin að fá löndun annars staðar. Veistu hvar? Nei, ég fáum það ekki, ekki veit. Ætli að reyna að komast að því? Já, sjálfsögðu. Vakt verður staðinn við skipi til að tryggja að ekki verður reynt að landa úr því og eins verður vaktinn staðinn við Bessa í Hafnarfjarðarhöfn, þar sem komið hefur verið veg fyrir löndun. Vestfirsku fólki í verkfalli hefur borist ýmis konar stuðningur. Austfirsk kona gaf þeim þá hækkun sem hún fékk á bótum sínum og fullorinn Hafnfirðingur kom niður á Hafnarfjarðarhöfn í dag og ferði verkfallsvörðum, baráttuljóð og lag og 5.000 krónur. Uppselt var á tónleika rapphljómsveitarinnar Fugees sem nú standa yfir í Laugardalshöll. Egill Helgason leit inn í höllina. Þremenningarnir í Fugees, tveir piltar og ein stúlka, eru bandarískir borgarar, ættaðir frá Haiti og óæfað frægasta rapphljómsveitin þessar mundir. Sagði kunnur popfræðingur af miklum lærdómi að sveitin léki sólskotin rappbræðing en með sterku pólitísku ívafi. Þau Wyclef, Prass og Lorín stigu á svið níuleytið í kvöld við mikinn fögnuð ungmennana sem troðfylltu sali og ganga Laugardalshallar. Virtust flestir skemmta sér ágætlega, enda hefur ein hljómplatna Fugees selst í mörg þúsund eintökum hér norður frá, svo einhver er rétt að kunna lögin. Slökkviliðsmenn hafa unnið að því áfram í kvöld að hreinsa upp eftir olíubílinn sem valt við Vesturlandsveg á fjórða tímanum í dag. Aðalvarðstjóri hjá slökkviliðinu segir ekki hafa verið eldhættu og að tekist hafi að koma í veg fyrir mengunarslys. Bílstjórinn slapp án alvarlegra meiðsla. Bílnum var ekið eftir Vesturlandsvegi og svo beygt suður Suðurlandsveg. Í beygjunni fór bíllinn á hliðina. Tvö göt kom á tankans og flæddi farmurinn út. Slökkviliðsmenn settu loftpúða í götin til að stöðva lekan og tæki til að dæla úr tanknum voru kölluð á staðinn. Bíllinn var fullhlaðinn með 40 tonn og er talið 1-2 tonn hafi lekið út. Þetta er gasolía, þannig að eldhættan er ekki eins mikil eins og hún hefði geta verið að öðrum þokum. En mengunar hætta? Hún er náttúrulega fyrir hendi þar sem að olía fer niður í jarðveg, en það er strax byrjað að sjúga upp að þessi fór hérna út í skurði hliðina og það verður gert fljótt og eins vel og hægt er og ég vona að við sleppum þokkalega vel frá þessu. Slökkviliðsmenn úðuðu fróðu yfir gasolíuna til að fyrirbyggja að eldur kviknaði og eins til að tryggja öryggi þeirra sem á staðnum voru. Þá var strax hafist handa við að soga olíu upp úr jörðinni, en svo virðið sem betur hafi farið en útlit var fyrir í fyrstu. Já, það er náttúrulega fyrsta sem okkur leikur hugar að vita þegar við komum að þessu, hvað er í tanknum og hvað er að flæða. Því að þeir eru vökvarnir hafa mismunandi eldhætti för með sér og þetta er ekki mjög mikil hætta að þessu. Ökumaður olíubílsins meiddist og var fluttur á slysadeild sjúkrahús Reykjavíkur í Fossvogi. Að sögn sérfræðings þar er maðurinn rifbrotinn á nokkrum stöðum en virðist hafa sloppið án teljandi meiðsla. Íslensku Everest-fararnir stefna hægt og bítandi á hæsta fjallstind heims og gengur allt í haginn. Þegar fréttist af þeim fyrir örfáum mínútum gerðu þeir ráð fyrir að komast þangað upp milli klukkan 2 og 4 í nótt að íslenskum tíma. Þeir eru nú í 8400 metra hæð sem er allmiklu hærra en nokkur Íslendingur hefur klifið. Auk Íslendingana þriggja eru í hópnum Breti og þrír sérpar, þar á meðal einn sem er í sinni sjöundu ferð á Everestind. Dómstóll í Valparaíso í Chile úrskurðaði dagar stærsti togari heimi, American Monarch, fái ekki að veiða við strendur Chile. American Monarch er í eigu norska athafnamannsins Kjells Inge Rökke og hefur enn ekki dregið bein úr sjó. Egill Helgason. American Monarch var hleypt af stokkunum fyrir 7 mánuðum. Það kostaði eina 5 miljarða íslenskra króna að smíða skipið sem hefur veiði getu upp á 1000 tonn á dag, hvorki meira en í minna, og er búið öllum fullkomnustu tækjum. En American Monarch hefur aldrei dregið bein úr sjó. Skipið liggur við bryggju í Seattle í Ameríku, þar sem Rökke rekur fyrirtækið American Seafood. Hermt er að hann tap ekki minn en 50 miljónum íslenskra króna á skipinu í hverju mánuði.
Greenpeace-liðar í Noregi fögnuðu ákaft þegar dómurum var kveðin upp, enda hafa þeir barist gegn því að Røkke fengi veiðileyfi í félagið við síleanska fiskimenn. Røkke, sem lang umsvifamesti útgerðarmaður í heimi, hefur sótt fast að fá að veiða við strendur Síle og höfðaði dómsmál þegar skipinu hans var neitað leyfi til veiða í nóvember síðastliðnum. En nú hann sem sagt búinn að tapa málinu og þarf að finna ný fiskimið fyrir verksmiðjuskipið óúrlega. 500 manns fórust og 1,5 milljón misti heimili sín í miklu óveðri sem gekk yfir Bangladesh í dag. Þúsundir eru slasaðir. Óli Tínes. Það vildi íbúum strandhéraða Bangladesh til happs að það var lágsjáa þegar fellibylur gekk yfir landið í dag. Annars hefði manntjón orðið mun meira. Tala látina liggur raunar ekki fyrir endalega því mörg fiskiþorp meðfram ströndinni svo eyjar undan henni eru einangraðar og ekkert vitað hvað þar gerðist. Eftir því sem næst var komist undir kvöldið höfðu 500 manns látið lífið, 1000 slasast og 1,5 milljón manna mist heimili sín. Fyrir utan þetta tjón urðu mikla skemmdir á ökrum sem voru að vera tilbúni til uppskeru og 15,000 nautgripið druknuðu. Efnahagslegt áfallið því mikið fyrir þetta fátæka land. Fjölmennar björgunarsveitir eru nú komna til flestra flóðasvæðana en geta lítið annað gert enn sem komið er en að telja hinna látnu og hlúa að hinnum slösuðu. Hreppsnefnd Bessastaðahrepps telur sig ekki geta orðið við beiðni byggingu bútahofs í hreppnum. Embætti forseta og forsætisráðuneytisins settu sig á móti byggingu hofsins. Egill Helgason. Það voru tælendingar sem vildu reisa bútahof á Álftanesi og hugðist sjálf systir kóngsins af Tælandi borga brúsan. Skipulagsnefnd Bessastaðahrepps leist vel á þessar hugmyndir og taldi þær falla vel að markmiðum aðalskipulags uppbyggingu ferðaþjónustu. Hins vegar voru aðrir og háttsettari aðilar fullir efasemda og það réði úrslitum. Þjóðhöfðingi landsins hefur aðsetur hér í hreppnum og þetta bútahof er tengt konungsfjölskyldunni í Tælandi mjög sterklega þar sem prinsessan er eins konar verndari þessa hofs. Og það er álit bæði forseta embættisins og stutt af forsetisráðuneytinu að þar á leiðandi sé óviðeigandi að það sé staðsett hér í sveitafélaginu. Jafnframt hefur nú komið fram í umræðum að eðlilegra hefði kannski verið vegna þessara tengsla við konungsfjölskylduna í Tælandi að þetta erindi hefði komið fram í gegnum ríkisstjórnin ekki beint til ákveðins eins sveitarfélags. Ég hef átt viðræður við forsætisráðherra öllu heldur þetta mál og hann styður þetta álit forseta. Og meira af umdeildu byggingum borgarráð Reykjavíkur borgar samþykkti í dag að ganga tilboði hótels Keflavíkur í glerskálan við Iðnó. Tilboðin er tekið með fyrirvarum samþykki byggingarnefndar hvað varða niður auk glerskálans. Að sögn Sigrúnar Magnúsdóttur, borgarfulltrú og R-listan sátu sjálfstæðismenn hjá við afgreiðslu málsins. Tilboð hótels Keflavíkur hljóður upp á 2,2 milljónir króna en það miðar við að kaupandinn sjá að fjarlæga skálan og undirbúa flutning. Tilboði gerða fyrir að kaup verið greiðist með 10 jöfnum greiðslum á næstu 10 mánuðum og að tryggingayfirlýsing fylgi frá Sparisjóði Keflavíkur. Áður hafði endurbygginganefnd samþykkt að leggja til við borgarráð að gengi yrði að þessu tilboði. Samþykki bygginganefnd kaupin er afskiptum borgarinnar af skálanum umdeilda lokið. Viðskipti voru með minna móti á verðbréfaþingi Íslands í dag. Í heild námu þau tæpum 117 milljónum króna. Þar á voru hlutabréfaviðskipti upp á rúmar 28 milljónir, mest með bréfi flugleiðum upp á 7,3 milljónir króna. En lítum á helstu breytingar. Gengi bréfa í SR-mjöli lækkaði 30 aura á hverja krónu nafnverðs og endaði í genginu 8,10. Í tæknivæli fór gengi niður 15 aura og endaði í 8,50. Á opna tilboðsmarkanum lækkaði gengi í hraðfrystistöð Þórshafnar 1 krónu og 50 aura sem 20% lækkun og endaði í genginu 6. Í dag var hafist handa við að rífa húsið að Bakkastíg 6 í Reykjavík. Húsið hefur verið til mikillar óprýði vestur í bæ og hafa börn í hverfinu kallað það draugahús í daglegu tali. Egill Helgason. Húsið að Bakkastíg 6 var stórefli steinhús byggt 1924. Ekki hefur verið búið í húsinu síðustu misserin en áður hafði félagsmálastofnun Reykjavíkur haft það til afnota. Húsið hefur verið þyrnir í augum nágranna en það var það óneitanlega orðið forljótt og hrörlegt. Nágrannarnir óttuðust einnig að börn kynna að fara sér að voða í húsinu en þangað stálust þau oft inn til að leika sér. Til stóð að rífa húsið síðastliðið sumar en það tafðist af einhverjum ástæðum. Ekki gekk þó alveg áfallalaust að rífa húsið í dag. Stóreflis vélgrafa sem hafði verið komið fyrir upp á efri hæð hússins féll í gegnum trégólf og þurfti að kalla á krana til að ná henni lausri.
Allt gekk það vel fyrir sig og varla líða margir dagar áður en húsið verður horfið að